Jompuijala ni BD Bazar o BJP ni luajijang bai khlaijak kha kaisa hati kuthum panda. A panda ni bisingtwi no dal bidal bodol yakarwi 90 family ni 292 voters romkha BJP bodol ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lama sogwi naharkha panda o manjaknai narwai rok. Tipra Motha yakarwi BJP phaio chwng khabai khubai lamsogo. Takarjala Jompuijala constituency ni BJP ni candidate Nirmal Debbarma. Bo tini bini election campaign khlaithani Takarjala Jompuijala area dalbidal thai kwrwngwi borok tini rally khlaikha, election campaign khlaikha, door to door campaigning khlaikha. Aboni yagulo paithago tabuk BD bazar hai khe ba BD hati o phainai, oro bongni kaisa market meeting tongo ba bazar soba tongo. Phai sok paijak ani ukologo nugwi mankha na Nirmal Debbarma, bo constituency ni candidate, bo phai sok paijak, bini logi mandal ni vice president song tongo, tai ST morcha ni leader rok bo tongo. Obo hai kheno tabuk chwng o kami ni amchai ni lukurok bai bo chwng twrwk twrwk interaction khai tongo. Tai aboni yagulo chwng oroni je candidate bachajak chwng bo bai bo kok thai thai salainai. Am bagwi nok choi nai tongnai chini khorang. Asalni pandao manjakha Takarjala Jompuijala ni BJP ni candidate Nirmal Debbarma, Bidhan Sabha ni Speaker eba MLA Rampada Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono asalni pandao kok narwkha candidate Nirmal Debbarma tei MLA Rampada Jamatia. Bharat माता की! भारत माता की! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Bwskang ADC nirbachon o chwng BJP ni prarthi Nirmal Debbarma song kwbang kwbang kwplai khlainai. Takarjala Jompuijala constituency ni BJP candidate Sir Nirmal Debbarma bo ani bwskango no tabuk bo bai kok salainai. Sir, tini sai khwnardi, tini oro bo thaio sir phai sok paijak tei tini ni election campaign bwswk bwswk area ni bwswk bisi o thang khlaijak. Norok ni channel o belai hambai, norok ni je chini khorang je channel phai sok pai norok kosto khai phai lai o jaga o. Obo wngkha chini Jompuijala Takarjala je kendro ni obo Biddi Bazar hinjago. Mo Biddi Bazar area o chini kwbangma jati bosongni jonogosti rok o jaga bosbas khaio. Rangkhol bosong Kaipeng Jamatia Debbarma jotono tongo o jaga mishra area. Chwng o jaga bazar sobani bisingtwi khlai jotono sai mano. Chini prai 100 kasa kasi poribar chwng accurate sai maya kho. Prai o jaga joining khainai chini lukurok. Ar chwng o jaga o chini campaigning ni bisingtwi khlainai. Chwng onekta elaka o tini o bai khe tin charta joining chwng manwi tongo. Ar public je chwngno hamjagwi phaimani bagwi nai public no ang belai khlai no ani kha kuphur bai khlai ang public no lamsogo. Tangwi himani o jaga o chwng dirgo din romwi nai onano rajnoitik rokno chwng sujok ri naikha, tabuk tei buino sujok liya. Jehetu Delhi o chini BJP sorkar, rajyo chini BJP sorkar, ADC o bo chini BJP ni sorkar achuk rwnani o kendro o ano joy, mane, kwbang vote bai o jaga ni theke ano kwplai khainani bagwi borok ano logi rwnani bagwi jorok dole dole pale pale phailaijak o jora o. Sir, nini constituency o bwswk voters tong, tai nwng bwswk joto puito tong, nwng bwswk margin bai vote manwi kwplai na? 18 Takarjala Jompuijala je kendro o, o jaga prai 21,550 voter tongo, 27 vote center. Tabuk bortomano chwng joto vote center chwng kwplai wngwi tongo, ekdom 100 100% chwng siyanani kunu proshno kwrwi, ekdom lukurok tabuk bo chwng koyekta dini bisingo chwng sai mannai teibo hajar hajar borok chwng bai jogdan khaibainai, chwng bai kwrwng phainani, chini BJP phainani, abo chwng bai jotono kok rohorjak Tipra Mothani. Sir, tei kaisa hwnkhe tini oro je voters rok join khaina naimani, bwswk voter join khainai ar tomungno join khai tong hwnkhe nwngbo sai mano, Tipra Motha je nongni opposition tongnai, borok to allegation rwi tongo, BJP rok rang puisa rwui se voters pai tubu, hwnkhe jumla party ba jumla voters join khaimani hinwi kok silsa mung rwi tongo, obono bahai khe phirmung rwnai? Chwng jodi voter no jaga rang rwi tubu hwnkhe abo norok swngwi mano, abo norok swngwi mano. Tabuk sak jora chini tini je o jaga bazar sobani bisingtwi je jogdan khainai songkha prai 88 family ni 292 voter, 292 voter o jaga tabuk jogdan khainai thangwi tongo. Abo norok joto voter bai kwrwngwi swngwi nai mano, chwngno, mane, chwng borokno kuno rang puisa rwya twi phai o jaga o. Jotono hambai, jara channel nai tongnai rokno. Bishes khlaiwi Tripura rajyoni je voter rok, Jonota Janardon, bo bwkhao thik khe khlai tonglaha. Tak bwskango bisi ba je khe phano BJP no vote rwui nai. Oroni alka khe khlaiwi, age ancholik dol CPM wng thangmani theke alka khe khlaiwi nai. Elakano develop khlaiyani, dophano hamkrai khlaiyani, thansao tlang thangani, bo uansugwi nai borok thik khlaila je 12 tarik April o je khe phano BJP no vote rwui nai, kwbang khe khlaiwi nai, ADC o dokhol khlainai borok uansukma, ono pakka. Omono nukjagwi tongo, protekta assembly o 28 ta ni bisingo 28 ta jaga o no sabrum soyo soyo, jemon tini oroni o 90 poribar ni 292, miya phro Kila o bo haino 3 tarik o national president phaikha oroni o Samir Urang di, Aroni bo haino 1021 poribarni, aroni o na, obo 121 poribarni, 121 ya, 321 poribarni 1012 voter join khlaikha. Hai tei ta 9 tarikh o haino tei waisa hai khe mukhyamantri yago nawi naro join khlaijaknai. Sabrwng join khlaijak tongo. Tini bo ang ayang phaising Ompi digi tini phaio, haini bo Takarjala o phaio. Tang himale ani aro to painai painai, gana gidi bo chekap sa chwng pairogwi nai. Tini ADC o chwng dokhol ma khlainai, ebong Khumulwng no kubui kubui Khumulwng khlainai. Kwchar majra borok bono simalwng khlaimani no chwng uddar khlaisinai. O pandani paithago dal bidal bodol yakarwi 90 family ni 292 voter chongkha BJP bodolni bana, bodolni bana yapharwi bono lamro sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Bharat Mata ki! Jampuijala ni simi Nelson Debbarmani kokthum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo.